Koman i lé, Babiche ? Sa va, mèm. Sa va, sa va. Non, madam Babiche, hein, Virginie ? Virginie. Alor, zot dé zot néna in zistoir in pé atipik, konm i diré, hein ? Ah oui. É konm i rogard ali, i voi ke lo zistoir lé ankor pli atipik. Ankor, sa va, toi ? Sa va, koman i apèl ? Maël. Maël. Hein, alor, Maël, hein ? Ébin, Maël, li, li fé parti de sé zanfan ke, ébin, sé pa ke in anfan ke lé pa atandu, mé in anfan surpriz. Voilà. Hein ? Alor, ésplik anou in ti kou, Virginie, sé koi lanfan surpriz, la ? Lanfan surpriz, sé ke kan ma rant lopital pou in doulèr, ma sorti avèk in zanfan. Koi, 9 moi pli tar ? Bin, d'apré léstimasion ke zot la fé, mi té a 36 semèn a pé pré. Donk, oui, prèsk su la fin, oui. Sa vé dir ke pandan tout sé 9 moi la, ou té savé pa ke ou té ansint ? Ditou. Ditou ? Ditou. Mi té pa malad, pa de sinptom, rien. Mavé pri in pé de poi, mé mavé poin de vant. Ah bon ? Donk, voilà. 2 semèn avan ke le fameux bébé té ariv, mavé fé dé priz de san é tou, parske an fèt, mavé in problèm a lèy. Ma lévé in matin avèk in voil noir su lèy. É kan ma parti a loftalmo, la di ke, koman i apèl sa ? Ah, ma u in sègneman a lèy. Ah bon ? É an fèt, zot lavé fé amoin tout in ta de bilan pou détèrminé, bin, poukoi lèy la sègné dèrièr la rétine. Du kou, lavé priz de san, analiz d'urine é tou. Dan la dèrnièr priz de san, zot la di ke mi navé in to élvé de protéine dan lé zurine, donk... Mé dan la priz de san, i koné ke ou lé ansint, non ? Mé la rien trouvé. La rien trouvé ? É du kou, zot la di ke pétèt ke mi néna in problèm de rin, d'où le to élvé de protéine. Du kou, bin, ma kontinié fé lé bilan. Zot lavé donn amoin in randévou avèk in néfrolog ke ma pa u le tan d'alé voir, du kou. Ouais. Parske o moman ou la di ke mi néna in problèm de rin, dan laprémidi, ma komansé a avoir dé doulèr. Ouais, ouais. Du kou, moin, mi di avèk mésyé, lé pétèt psikolozik, le fé ke la di ke néna in problèm de rin, bin, lé doulèr la déklanshé, voilà, défoi lé psikolozik. Mé vèr 3 zèr d'matin, mi té gingn pi. Ma di ali, amenn amoin o zirzans. É arivé o zirzans, bin, du kou, zot i di amoin konmsa, mavé ramenn lé rézilta, zot la di amoin, zot va rofé dot égzamin, é si fo alé voir in néfrolog, zot va éséy de voir le néfrolog ke lé sur plas, si i pé prann amoin an sharz, si sé vréman le problèm de rin, prann amoin an sharz o pli vit é pa atann mon randévou de la semèn proshèn. Ouais, ouais. Bin, la pa u le tan. Zot la pri zot mashine d'éko. Zot la di amoin mèt amoin su le koté pou rogard lé rin. É apré, toudinkou, zot i di amoin, non, ralonz su le do, madam. É kan zot i pas léko su mon vant, mi voi zot figir i shanz. Mé zot i di pa amoin rien sak zot la vi. Zot i di zis, zot i apèl zot kolèg de jinéko. É kan la di jinéko, moin, dan la doulèr é tou, bin, ma pa fé le raproshman. É bin, apré, an mèm pa, alé, an mèm pa 30, 40 minit, bin, ou la akoushé ? Ma akoushé. La di amoin, madam, an fèt, ou lé ansint é ou lé antrin d'akoushé. Ah ouais. Mé sa, ou la zamé véki tout sak in fanm ordinèr, mi vé dir, i vi pandan lé 9 moi de la grosès. Eh bin, zamé. Mi na ma fiy, na 5 an zordi, ma u in grosès normal, mi té suivi, ouais, ouais. Ou lavé pa in pé vilin manièr pandan lé 9 moi la ditou, Babiche, aparaman, ah, bin, sa, voilà. Sé rienk mésyé ki di. Atann, madam, madam, Babiche, li lavé pa in ti pé vilin manièr konm madam ansint, konm touzour, li la touzour vilin manièr. Lé pa dèrnié non pli. Mé lé pa dèrnié non pli. Li la parti plonzé normal. Ouais. Zot la parti rann koki, ouais, plonzé normal. Nou la parti manzé restoran, sorti le soir konm toultan, ouais, trankil. Ouais, ouais. Nou té fé la fèt. San savoir rien, parti, ma fé, ma donn fé. Trankil. Ouais, ouais. É li, li té la, é nou té koné pa. San konèt, é li, li té la. Li té bien kashèt, hein. Li té bien kashèt, li, hein. Li té bien kashèt, li, hein. Ouais, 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 ouais. É pandan tout sé moi ou té koné pa koté ou té ansint, hein, ou lavé poin de nozé, ou lavé poin tout lé sinptom k'in fanm ansint pé avoir ? Non, ditou. Rien ditou. Rien. Poin lanvi, rien, hein. Hein ? Rien, rien. Eh bin. Mi té viv normalman, konm i di. Eh bin, ou lé kèlkin ke lé pa abitié doktèr, donk sa pa doktèr souvan, ou alor ? Non. Fransman, fo vréman mi lé malad pou ke mi sa doktèr. Ouais, ouais. É la, ou poi, ou té pa malad. Ou lavé pri in ti pé de poi, la, di amoin ? Oui, ma pri in ti pé de poi. É ou poi, ou té normal. Mé, bin, mi di pétèt ma tro manzé. Kari tro bon, pétèt ma tro manzé. Kari té tro bon, mé Babiche i kuizine bien. Osi, hein, oui, kan mèm. Hein, é apré, odela de tout sa, pa de sinptom d'in fanm ansint, rien, rien, rien. Non. Fransman, non. Mé kan mèm, ou oi, kan pandan 9 moi, eskiz amoin de parl sa konmsa, Babiche, hein, mé kan ou la pa lé règ ditou, ou poz pa ou la késtion, poukoi ke out règ lé pa la ? Non, ben, justement, ma lavé mé règ. Ou lavé ? I lavé. Ah bon ? Ben, sé kan mèm in non-sans, sa. Ouais, ma lavé. Sé pa konm dabitid, mé ma lavé touzour. Donk, ma zamé fé le raproshman. Sétadir ke ou lavé in ovilasion tou lé moi an étan ansint. Ouais. É ma demandé. Ou la in ka médikal, ou ? Ma demandé, hein, sur le coup, o sage-femme laba é tou, ma la demandé èske lété normal. É zot la di amoin oui, zot la déza u dé ka konmsa. Ah ouais. Mé i anparl pa, lé pa machin, mé néna déza dé ka konmsa. Ah ouais. Ke, an fèt, sé kan i di konmsa, koman banna la di amoin sa, kan le sèrvo, an fèt, i réazi otroman. Voilà, ouais, ouais, donk, pétèt ou lé pa ansint. Ou lé normal, an fèt. Voilà, donk pétèt ou lé pa ansint, donk out kor i réazi kan mèm normal. Dakor, dakor. Sé sak zot la di amoin, hein. Konm koi sé le sèrvo ki géri tout lé maladi osi, hein, dayèr, hein. Mé èske fé pa mèt dé konmsa, hein, parske la, vin blanshi su le koté, hein. Alor, kosa la, koman la ariv, koman ou la véki sa, ou, Babi ? Ben, moin, an fèt, le zour la, mi dépoz lopital 3 zèr matin. 3 zèr matin. Trankil. Poukoi ? Pou in ti doulèr o vant ? Doulèr, mi di bon. Yèr soir, nou lavé manzé shé in kamarad de Kolos, in ti restoran trankil. Ouais. É voilà. É ou la di amoin konmsa, ou la manz in ti sivé zourit. La manz sivé zourit, té trè, trè bon, hein. Ouais, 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 sivé zourit la, la rès dan out léspri, sa. Ti Mathieu, Kolos. Le Kolos, sivé zourit té bon. Pi mi di, té, ben, pétèt té pa fré, mé sa an plis. Mé bon, koné le gars i fé son afèr trankil, mi di, bon, ben, fé. Bon, moin, mi rant la kaz, mi di, bon, 3 zèr matin, mi di, moin, néna doulèr. É la komansé 9 èr. 9 èr, 10 èr, mi di, té, shak instan, sa mi travay, mi dépoz. É kan ma dépoz la, mi di, bon, ben, fo fini, mé bon, é apré, ma ni rékipèr apré talèr. Ou antretan, parti, ou rant, antretan, parti dormi, moin. Dormi, la dormi, la dormi. Parti dormi. Parti dormi. Ouais. É vèr 6 èr é dmi, konmsa, mi gingn in kout fil. Mé mi koné pa le niméro, donk mi étinn. Mi di, bon, pardon, mi sa. Ou étinn ? Oui, ma blok. É ou madam lopital, li étinn. Eh ben, é moin, ma di a la sage-femme, la mézon na poin de rézo, donk sirman na poin de rézo. Non, moin, é an fèt, non, li la étinn. Ma la étinn. Poukoi ? Parske mi di, té, sa pa, moun sa pa apèl amoin pou, madam lé lopital, ou étinn out téléfone. Shevrèt, koki é tout. Ah bon, parske, ouais, di, voilà, ah, oui, in shevrèt, in koki, ouais. Ouais, mi di, sa pa apèl amoin pou in kliyan, si, ou konpran, madam lopital, bon. Mé, kan la fini la, banna la rapèl su le fiks tout suit. Ouais. La di amoin, té, ben, sé mésyé Kalimoutou, mi di, oui, moin, vous savez, votre femme est en salle de travail. Mi di, li travay pa, li géri mi. É koman li di sa la ? Mi di aou, koman li di sa la ? Ma di ali, ou déranz amoin, ma la pou dormi. Mi di ali, lé vré, li lé lopital, mé ou la tronp de dosié, vérifié bien. É la, kan li di amoin, sa vé la. É kan li di amoin le non, li di amoin, ou na intéré vien vitman parske le kol lé a 5, é la, apré, li di amoin, non, la 4 é la 5. Li lé antrin akoushé, donk, an moin de 10 minit. É sé papa li révèy aou, non ? Non, mé sé papa ki kri amoin, li di amoin, té, réponn in kou téléfone vit fé. É la, kan banna i di amoin sa, é la, mi di sa, té, ben, koné koi, ben, bon, té, ma tir loto dan la kour, inkroiyab, ma parti. Ouais. Kan mi ariv laba, ma fine né. Ah bon ? Ma pa vi, moin. Apèn la rakrosh le téléfone, hein, la di amoin, madam, èske nou vé in péridiral ? Ma di ali oui, parske mi siport pi la doulèr. Mé apèn la rakrosh le téléfone avèk mésyé, ben, ma akoush dirèk, hein. Hein ? Li la pa atann son papa arivé, hein. Le marmay lé sorti. Hein, hein, lé bon, ouais, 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 ouais. É le marmay, koman la vi ali, kan la ariv la ? Té, koman la arivé, ma la regardé, mé é papa, du jour au lendemain, konmsa, 9 moi apré, ah, ouais. Ma apèl tout mon bann kamarad ke mi té konsidèr. Ou pa le kamarad, ou pa le fami. Non, ma apèl mon, non, mé li apèl son kamarad, ou apèl son fami. Lé vré, li apèl tout le moun. Ma la apèl tout sak mi té konsidèr. Dan lafèr, ma di, ben, lé gars, ben, lé papa, koné ke sa in pé ke sa, ma arèt dékoné, non. Ah bon ? Di, pou dékoné, la. Hein. Fanm pa ansint, ou la zamé di anou ke lafèr, ben, mi di, ben, lé gars, ben, oui, amoin, mi di, oui. Mé lé konmsa touzour mintnan. Ah bon ? Ouais, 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 ouais. Néna in pé, la pran la rigolad, la di, té, lafèr, mé néna in pé, la di, moin, té, ou koné, sé yo la. Ouais. O final, kan ma la anvoy tout shakinn in foto, ouais. Mé out papa, out momon, out papa, out momon, ke la retrouv azot, granmèr, granpèr, du jour au lendemain, sa, ah, ben, banna lé kontan. Koman la réazi ? Ah, out papa, koman la réazi ? Out momon, koman la réazi ? Ben, moin, papa ma apèl ali. Ouais. Ma di ali, li té, ben, li la di amoin zistoir konmsa, li té fine vi dan in film, dan télé, mé pa, zamé vi, an fèt. Pa an vré. Pa an vré. É ali, son papa té kontan. Ah. An plis ke le fé ke sété in garson, sirtou. Ah, ouais, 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 ouais. Li osi, li té kontan, li la gingn. Ah, ouais. La, mintnan, nou na la pé, lé bon, sé. Nou na la pé, mintnan. Mi èspèr, li fé sa. La proshèn foi, fé atansion, parske la, moin, la, fé dé légzamin. Non, inkièt pa, ma pri mé prékosion mintnan. Lé bon, la. Mé sa la, i grène pa, ouais. Ouais, ouais. Bon, an tou ka, li té, momon, li lété pa atandu, mé an tou ka, la, zordi, li lé le bienvenu, non ? Ah oui, li lavé in ti poi kan li lé né, mé rogard zordi, li la bien ratrapé. Li la bien ratrapé. Le promié anbians ni isi, sé Kanal Austral mèm, dan Sarkozy. Bin oui, na kèk tan de sa, in. Eh oui. Té né, li la vni isi, in. Li lavé 2 moi kan li lé vni isi la promièr foi. Ouais, ouais, mi rapèl kan li la di amoin sa, ma di k'i fodra la proshèn foi ou rovien isi pou rakont anou in ti pé zot zistoir. Zordi, li na 8 moi. 8 moi. Voilà, voilà. An tou ka, mèrsi bien de zot témoignaz, in. Mèrsi bokou. Alé, nou artrouv, Jean-Claude. Lé bon, nou artrouv. Alé.